salo chwng Bru customary law twiye keha chini Central Bichandra Monu o keha chwng meeting achuklaiye haphai bwi haphai bwi ni haphai chudri rokno twiye, hwnkhe tre tre MLA rok, tre tre ex minister rok tongbaio, joto chini Bru. Abono twiye chwng keha chini customary law jeta chama chamano khe bo chwng khosa larwk laiye, jeta chaya suyokmo gotheyama abono khe bo khuiye chwng somjai laiha. Somjai laimo arbo chwng kehano hingsa pho khaiya, kehano nidda pho khaiya. Ar khe chwng somjai laio, ang phano tongio aro meeting o. Khewmi chwng khnarwk phiyan dongha na keha chwngno mohaya chini Bru songgromanthokno mohaya khemo chini takhu Biyusku rok bai. Aboni twiye tinio chwng kau press meet ma khailaiha baidho. Wngbo ye takhu chini Biyusku ni tongnai rok jeta borok kau saklaimo 1 tarik 9/2020 o Gondasaro borok press meet khaiye saklaimo aboni protibad chwng ma khaio baidho wngye. Mangmi hinkhe chini General Secretary Khonaram Reang no bongno je neglect khemo rajniti bai jorito bwskang election ni panda o se bunglai bo samung tang tongo hiye bongno je mung hamya khemo twiye chini takhu jeta live bwskango jeta nai tongnai rokno kaham khe mchidi. Chwng keha rajniti bai chwng jorito ya, keha chini tangma chwng tangye phaio ba tangye thangnai hiye chwng tango. Chini Bru songgromanthoro siyano bo sosawi tinangnai, sinai thike bo chwng swnungye lanai hiye chwng uansukye samung tanglaio. Wngbo ye jeta chini takhuk khu ba mma mpha joto chini Bru tongnai rok je samo abo je neglect khemani protibad chwng tini o baidho ya ma khaio. Aro wngbo ye chwng le siya rwngya, kora kroi, sona kroi, chwng moha bo siya. Aro ye chwng koselao, chwng siya ba rwngya ba lekha maya, gyani guni ya chwng. Chwng siya hino koselao. Aro hinpho keno chwng keha political bai jorito khe samung tang tongnai ya. Keha rajniti bai khiye yak romye samung tang tongya kho chwng. Wngbo ye takhu rok je chini takhu Biyusku rok je kau samo, nrao le gyani guni nangno, chwng silao, simaio, gyani guni nang, nrao no sa saphi ma tongphio chwng pho. Chini takhu Biyusku rok brang culture chini Bru ni panda o khemai ha hiye asa phi se ma tongo. Chwng je thing o pho meeting o pho chwng salaio, dogan malai pho salai phio, lama lampha malai pho salai phio. Chini Bru ni itihas twi phi tongmo borok phano keha hinse chwng le khakchangwi saphi ma tongo. Oni ma twiye norok le gyani nang guni nang, lekha nang pora nang, ang norok no mane lao. Kintu lekha nangmo, pora nangmo le buktwi yo nangni lekha le buktwi yo tong hiye khuhang ma sungphinai. Nole Bru khe khanang tongnai rok, Bru khe samung tang tongnai rok, Bru panda khe se norok Bru ni itihas hoite somaj hoite nini culture, takmung, kaimung, chumung, puja, pali, bichar, achar, pano se no twisa no le rwngnai rok, sinai rok hino nono mchi lao. Kintu nrao je saha chwng lekha maya rok, pora maya rok no, je no lekha mainai, pora mainai gyani guni nang le, jemon ta ang kauthai ma sanai, jemon takhu rok Mizoram ni khaiye ma phainai rok, bo soronathi tini la simi o 23 bosor boro o klai ek su tongnai rok panda o le no tma kauthai su saphiya. Longkai moyol theke rom singye Muri moyol porjonto khe la singye 11 jona haphai no twiye chwng aro customary law chwng rio. Aro mo ye aboro chwng kehano hingsa khe bo khiya kho, kehano nidda bo khiya kho, kehano saka o neglect kau bo saya, jeta chwng rilaiha, Jeta chwng salaio, jeta chayano khe khuio, chama khe larwo. Aro bai abono kasom ta thangdi, abono jukti haya ma ta chwngdi. Aro minrao abo samo bai, nao abo samono chwng mane lamaya. Wngbai chwng twi bubui, twi bubui, chwng chaya khe protibad khenai hiye chwng ma chwnglaio. Takhurok nao sinaino rwngnaino, naono sithangnai tongmi, naono rwngthangnairok nao se chwngno siya khe bolai aro si khenma. Aboro jagao chwngno mane aboro khe chwngno kono abo ADC election nani aro neta bacharini aro o montri bacharini hiye chwngno samung tang tongya khe Bru Songrongma Thok. Chwng neta bai, political bai, kono chwng jorito kwrwi, chwngno Bru bwsa bai se chwngno jorito, chwngle YBA no pho mane jao, Bru swngnai thok pho nango, pa bai la se chwngno Bru khe se samung tang se chwngno neta rajniti bai le chwngni somporko kwrwi. Aini kok boro sano mthajani ha jotono ang khulumha. Ye, abo montri buphai ye, aborok sung sung pri pri bosa chini Bru sak sung sak sung sak sung puse dande te mono purbe purbonchiyo te mono buphai ye nas khi aboro dokhol khe te mo Tripura sei khau ye aboro tin jona khrok tham aboro nini candidate snam khau ye khe te moni tuyele takhu biskurono no le gyani guni nang lekha kmai pora kmai, sorgo pho sio, patal pho sio, tono le no bro thang tong nrao le abo le. Na khupo maya khonde klai. Number kenwi ma. Number ketham ma. Aro bai nao joto no ang kabao je chini general secretary no chwng jekhano sekhano chwng jemon skam Mizo convention bai Waisa Surukha Moncho pal wnglai ye je poriman o je samung tang temo abon twile nole tma kau the su sapiha Bru khe kha nangnai rok ba Bru khe kha sanai rok, Bru no palongnai rok, Bru no sosanai rok, maya siya rwngya wng tongnai rok no sosanai rok phwrwngnai rok. Huk ang mani lao nao le bro thangpi tong. Arong ba ye je chini general secretary no je sakhlaimo, chwng je chwng joto aborok thumlai ye chwng abo keha de mainjano. Mainpira khe chini customary law soi riyani ma hiye ta o chwng sathai jaye khelai jaha. Abono bo cancel khebinai, aboni protibad nang khe ha. Nwng bo protibad kheyo, ang bo protibad khephinai tongkha, bo Bru ni samung le tma wngnai hala. Nwng sinai hale chwng kwrwngha, bongni kwrwngha, gyani guni hale, nwng le tmano siphiya, nwng le abo protibad khephi. Songrongma ha chwng sailaijaha, ha mai ha sorkar ni thingyo. Aboro o chwng aro o rest house khe anama hiye sorkar ni thingyo khulumjamo bai tma bai khe twi phaimo. Abo pho cancel wngphi ha. Kendra no saphio hingsa ta khedi, nidda ta khedi, jan maimo jan samung tangdi. Chwng tangkhuk timani samung no le nao le abo khepmo le nao le tma bo le sim de klai phiya nao no ang ma sungo. Takhuro no ang onurodh khebo. Chwng le chwng simo se tango, chwng le chwng rwngmo se tango, chwng siya khe swng pho malainai. Tini ang kromo deramo tong khe, nrang thingyo khoma sainphio. Aro bai nang le sinai rwngnai rok ba, gyani guni nang lekha nang pora nang ba. Ang bai nang no ang ma swngmo kok khe bose. Ang bai chini GS General Secretary Khonaram Reang no jeta neglect khemo, jeta jori tongmi ba nanan kichu phasaiye nanan khe samo, kintu abo thik ya. Chwng twi bubui, twi bubui haphai chudri tongo. Tao ang phuwa haphai chudri. Sarwi kaham, tini o chwng Dergang haphai o keha press meet, bo press meet o chwng bo Dergang haphai ni ongye haphai ni yaksung, akhe haphai karbari chwng central committee bai khiye function khiye keha press meet, amoye chwng bo thangnaima 31 tarik, 8 mas, Bir Chandra Manu o thangye customary law ni twiye kokma langma salaimo. 100 o 100 A to Z chapaio kok chwng saya. Koyekta le bul branti tongkhna, ani pho chwng keha lachima sungsa nukmo karon khe bo miya khiyo 1 tarik yo, 1 tarik 9 mas Gondasora o chini takhu BSP rok je kok samo. Onekta nomuna wngbo ya chwng. Sikha nang, sikhito nang guni gyani abo kok chwng saya. Chwng chudri rok khe ake phano chwng ma salaio. Chini somaj no kaham khe nangye nai tongnai rok le chwng pondri kainai rok se. Gari gura malik nang khe ong tongnai rok le somaj le sise siniya. Tini la siya chwng abo 1996 Ingraji ni chiyo sal thangmo nungo samajik songsthan kiye chwng songothon khalaimo. Aphuo khaphu pho nichoi chwng bo kokno ma sao. Tini bai khe chwng 24 bochor 9 mas kaha. Tini lasing kuno party bai chwng function thangya ebo nuya. Bose chini takhu BSQ rok chwngno je samo party bai function khiye agami dino TTADC ni cadre leader ongnai hiye chini General Secretary GS ni sakao jeta samo chwng bari bari khiye kha duma ma phluo. Ang boye chini takhu je guni gyani khe ong tongnai rok, lekha pora kmai ong tongnai rokno chwng sirini mchuo, brekhe sirini mchu hinkhe Bru Songrongma Mtho, kintu Bru Songrongma Mtho le chini keha snai thungla se. Aboni state o Bru Chudri Mtho bai se chwng bichar achar pho khelai tongo, klau sa soye barono maichumo, kintu Songrongma bai chwng bichar kheya takhuro kaham khe mchiladi. Ami chwng onekta no sikha nang guni gyani no bari bari khe hambai mario. Chwng snunai tho tongmo chini satro jibono guni gyani tumi kaham kaham Bru Association YBA takhurok bajama thoni chini ekrebale rod thongla hi chwng asa khio ebong BSQ rokno pho chini bo somaj culture bo pandale Agartala kombina bo kaham khiye chini rwchapmung hoite kaimung chumung phunukmani borokno pho bari bari khe khakchang. Himba Chudri Mtho rok le klau sa soye barano maichukno panda o se chwng bachao, chwng pap dophano chwng arkhe khenai arkhe romchoknai abo kok saya. Ami takhurokno thaiha ma proshno ma khemo khe norok keha sikha nang guni gyani hi tongkhe ba bo thangnaima koyek din o chini Mizoram o ake ake mang phapchwi chusang chiyo monto char panch jona khe khe thangmo jagao Mizo convention o aro o thaidor klang hiye banao ye twimo keha protibad khiya. Kheyo na hiya YBA rok kheyo kintu Bru Chudri Mtho rok kheyo. Ami chung bodi rokno chung ching chungni bisingo bari bari khiye nidda khelaimo, grinna khelaimo, chung bodi ma naini thangya, bono kaham khiye chung milai laiye, samil wng laiye, dophani bisingo, jatini bisingo, kaham khiye rok laima, kaham khe tang laima, bo se chung bari bari khe khabaio. Ang boye chwngno party bai jorito hemo chwng kaham khe naihi tongo, sihi tongo, tini chio 24 bochor, 1996 Ingraji se chwng bo songothon khao khe chini jemon dhoro Songrongmani register 4640 register twiye court o case khenai pho, High Court case khenai pho himo chwng Songrongma Mtho bai kuno bichar khiya, Songrongmani snai thongla bai se Bru Chudri Mtho. Chwng miya khiyo naidi chini 11 jona haphai Chudri thumlaima pho, chwng tini no siye chini identity card o pho nao nahi nuhi nai Bru Chudri Mtho. Ang boye chwng Songrongmano le keha chwng snai thungla lam se chwng kuno Songrongma bai chwng bichar achar khiya. Tini takhurono bari bari khe khakchao bo nao jeta sakromo saderamo obossoi bul branti tongmai khna chwng sikha kroi. Tini khe 3 tarik 9 mas 2020 Brihospatibar. Ang khe Songrongma Chudri Mthoni Chief Organizing Secretary. Aro mi bo miyakhi 31 tarik 8 mas 2020 o je 11 ta haphaini, haphai Chudri rok thumye je abo customary law ni bisoi twiye meeting. Abo meeting o 11 haphai ni, 11 jona haphai Chudri je sakhor wngye Mukhyamantri ni handover khe nai pho je thanglaimo, hinlaimo pho je chini Songrongma Chudri Mthoni General Secretary bung je kau samono hamya maya ye je takhu BSQ rok samo. Kintu aboro o wasa kau sa tongba thaisu bulumayo, abono khoma riya khe abono kau phang khe sapai tongnai takhu rok. Nrao bo chini Bru sing Bru customary law ba Songrongma Chudri thok mai pho Bru mai mse. Obo BSQ takhu rok mai pho mai mse, Bru mai mse arpho. Khe YBA rok mai pho mai mse, BSM mai pho mai mse. Aroni jething meeting o pho ang ma sao. Nuk khuan ba mpha juga twi pho bsa pho chanai, bihik pho chanai. Abo dei khe ye tonglaimai khe hamo. Je takhu BSQ rok je bo Bru ni cultural no international o je performance khemo, oborok mosto dhonnobad hinmai mo se. Chin, Japan, Russia, Bangladesh performance khe phaimo mosto khakchangmo kau se. Aroni chwng ching chwng resa resi salaiye, sakhe bo Songrongma Chudri thokno sadi, individual General Secretary Khonaram no mung kaiye samo abo thik ya hiya ang ma chongo. Aroni takhu BSQ rok bo kauno pherao lakhe betha khe hamnai hiya ang ma chongo. Bo kau nijeni bolno nije sikar wnglai di. Aroni saphi khe, saphi sai khe ma tonglai khe, tre hani borok bai chwngno tma hinai. Nok to sikito somaj ni borok, BSQ o no lekha kmai bango, Chudri thok o le lekha kmai le kroi. Aroni damai phenai rok se. Arong pho lekha mai khe giyan nang, abo pho ang hinthai maya. Onek degree paileng pai tongnai se, giyan no kom wng tongo, Ishwar rikhlaimo giyan hinma alada tongo. Abo Ishwar rikhlaimo giyan tongno para Chudri rok klauno sa soye barano mai chuye damai phekmo bai. Je gyani guni, darka monchok ka pho buju salai somaini no se Chudri hiya phimba. Aroni bo kauno oti sottor no pherao ladi, tai sakmo, jangbo Sibrai khongo je thaidor tlang kheye skam rok mung phaslaiye Sibrai khongni poriborte thaidor tlang hiye mung phaye aboro trisul khoikhok khoiye, cross kaiye timo. Aboni protibad le sanai kroi, tai sanang thango, sanai no YBA sao, abini khe Tripura ni tre bibinno NGO songstha rok sao. Wng tong bo ye chwng ching chwng mile laiye tangmai khe hamnai, no BSQ rok je Bru chama, Bru tongmung chamung, rwnai kaimung, phathar thangye mung khemo Bru hi porichoi rimo, aborok mosto khakchangma sa se, himba bo Chudri tho, Songrongma Chudri tho bo Agartala denma jaga ro, ha arai kani twi khuk phiya. Phiyomi ma juga pho, mpha pho chanai, bsa pho chanai himo khe bo, aroni Bru chwng joto se mung ha nrao je phathar thang mwsamo pho, khe bo Agartala o je ha maimo abo pho sudu Songrongma thokya Bru jatini maimi hiye khakchang lai khe hamnai, aroni bulno oti sottor sikar khe lakhe hamnai hiye ang borokno aini kau pairiha jotono khulumkha. Madhyam pho jogajog khiye, haidi chwng bono keha compromise khlaina. Ebono himayo, kwmami norok bono media no toiye jatino dophano to aswk tola khe khe manai bithang. Are mo chwng san thango je, norok bari bari sikkito, bari bari guni, gyani bekti rok, norok chwng san thango, norok somaj bai ondokar. Chwng bono san thango, mangbai no, keha Bru social organization hor thapna rok sanai, sinai abo chwng. Kintu arbo riti niti niyom chini Bru ni je somaj odhipoti loi na wngmaya hino. Chwng bo san thanga. Kajei, keha customary law, o riti niti niyom no man somoyo, bodin khe chwng dopha bai dopha, ar khe wnglai tongkhe, peiro chini sara boro chini Tripura bsing tbo Tripura haste o tongnai rok, tre tre dopha rok chini saka tma sanai. Norok jodi sikkito wng tongkhe ba, norok jodi guni gyani tongkhe ba, mami keha saka o mung twisa sarma, abo norok daidino prottahar ma khe nai chwng, bari khe ma hino no. Khe tre mohama, Twmang bo panda bo Bru Songrongmani keha register. Abo register 2004 o twi khuk twi noma. Aboni protibad no twmami case khenai, case khenai. Are case to joton bo panda sa aina adalot joton bo panda sa doka sa de. Chwng abo krim thangya. Chwng lekha maya pora maya, kintu chwng bono krim thangya. Orthat chwng ain bai se tongnai. Kintu are hin bo je leader khe jera keha NGO ni tongnai rokno mung khuye ham korai porna rai hinmaya abo himo thik ya chwng san thang tongno. Kintu naidi, onek onek no sikkito no, onek onek no, guni gyani no, political so jara tongnai rok, MLA MP suru kheye, bibhinno ekta montri rok, borok bo kuno somoyo ham korai porna rai hiye mung khuye kuya. Tini no rok, asu sikkito tongkhe ba, Gondasora ni bo, BSQ ni protinidhi takhu rok, norok tma wngwi chini ata Khonaram no aswk babe tola twi khlai na kok sai thang. Ar bono dai dai twi khlai lam nangnai. Tar mane uchit chwng ma saphini nangno sa khe case, somaj no case dokha saka kutim saka spon saka khlainai. Norok thwino khlainai, chini thwino khlainai. Wngma ye borok le pro, borok no songsodon khe nangnai, borok no kaham na le khe nangnai. Aboni saka o chwng tre nang protibad o aswk 24 bosor ma tha do chwng BS koro are hi chwng san thang ya. Tini o chwng khna ha je, miya 1 tarik o Gonda chorang chwng suru ha, Gonda chwng jormo lokno khe ha, keha chini NGO dophano, NGO dophano, hukbra khe samung tangnai ang saka o norok. Bibhinno babe opoprochar khe, bibhinno babe bwskang ADC election o, o ticket man ma ba panda se bung ar khe wng tongo. Bini bektigoto je chongmung ma chwng sikhok laha, himo maro thik ya. Borong so san thang khe je sa tongnai, borok se political bai enjoy nung ha hi chwng chilao. Ar bai mairok nai ya tale khona bai base bo Bru jonojati rok le, borok somaj ni odhipoti wng pai thang ha, Songrongma hoite Chudri thok rok le hi bram chilam se. Ar khe chwng boni maro no, ar mono bari khe ma san thang, tre moha chwng san thang phiyo je nai di, chwng le bo chini Bru Chudri thok rok le lekha maya, pora maya. Emo je borok chwng nai ha, 1 tarik ni je bo media kok rimo ma, abo Khonaram, abo jara lekha maya, pora maya rok no phil ye bichar khe ma odhikar kwrwi samo ma, are BS koro de bichar khe ma odhikar. Bukti somoi no odhikar bo. Ksung ksung o, mtwi twi sa, mtwi sadi, mtwi twi atwi atwi sa, mtwi chini bora rasing saphai mtwi o. Aphu BS koni tong, aphu somaj odhipoti rok, pondrik boi kaiye, purben tangmungma tang tongo. Taun jara jara sikkito, jara guni gyani, jemon ang san thang ya, for example sanai sa se sanai, Agartala di ma city o chini Bru pondrik boi kaiye rok bai abo jara sikkito, guni gyani rok, borok abo bai kok se salai ya. Abo bekhe, wngbai naidi miya kipo bodi no. Chwng sudu san thango je chini sudu for Reang hiye. Chwng Reang jonojati rok, chwng sudu aro political se galar, galok ya. Miya kipo chwng bo keha sorkar bai chinnito khe nanai hiye. Bo Jampui hadumo BS kota khura obo honorarium mainai ha hiye per head per up proti rok keha keha jaga o 250 250 donation khe collection khelao. Chwng proman rimai obo, are, ani khe ba chwng de aro aswk chini sikkito, omo kuni aro lekha kwrwi pora kwrwi de samung, abo di ma tang tong. Na hotoba jara guni gyani wng tongnai rok bo de abo di khe abo lekha maya pora maya no, bro abo bibhinno babe kok sai, bibhinno babe opoprochar kheye, bro no mitha prolochona dekhaiye, bro abo khe twi phai. Chini ata Khonaram, brom nang chini bo ata Khonaram tini lasing ye bo Longkai haphai, Longkai ma jaga o phaiye, abo di ma kok san thang ya. Tini chwng aswk, chini bo Dergang haphai o. Prai town jora 200 para himayo, chwng bo keha form fill up khe hwnma ma bo form o chwng san thang ya, chwng keha chi bo khau chi pho chwng lan thang ya. Chwng abo nai tongo je sorkari babe chwng keha chini tong nangnai, sorkar no chwng sini mari nangnai, chwng kuno chini ro honorarium tonarium chwng san thang ya. Mami bro aswk sikkito wngkhe ba honorarium ni twi swkang sai phita. Aro bo joto kok no chwng ma sa, jara bo live nai tongnai takhuk rok no chwng bari kheno ma kabo phio, ar chwng ang phano tongma bai jara mo bo tongmai nai. Kintu aro phang treo ha, bari bari khe ma sao, chini bo keha bekti ni saka o mung khuye, Hamkorai Reang, Khonaram Reang, bo bibhinno babe o bichar khetma joggota kwrwi, bibhinno babe I card riye, abo khe khetoni, abo himo manani thik ya. Jodio san thang khe ba norok aro sampha bai sampha phone madhyome jogajog khiye, mami norok media rok kok katham nang, aboni protest o, aboni against o je tong chwng baidhota khiye chwng bo ma khemse are khe ba bo keha chwng bo press meet ma khemse are khe chwng khen thang ya. Bar bar chwng bo press meet khe tongo, kuno bekti ni saka o chwng kok hamya saya. Ar khe bo norok tini khna hindi o bono uchi chi, tai chwng norok kok o nugo, nang khupo o nugo. Chini GS no phai no bai malai phai nang ya. Durdanto bepar. Norok thang malai di, norok swkang press meet khe mungsa khe tongo. Abo chini ata GS bo kuno motei Hamkorai Phonnarai Gonna Sorani YBA ni protinidhi hiye bo mung khe saya. Norok se samung kuno norok thang ya aro bono maap sandi case khenai norok protest norok betha khe di.